Friends, tini taisa video kwtalo malai phika. Ang tini ani license ni bagwi Agalio thanai, chini friend Bugra bai. Tini to license maya do, tini sudu photo rok bujagwi hainai. Hingke aswk no tabuk ang para nokhodrop. Iko oro bike phai kisa video chengwi tongkha yango no. Yang rogo view rok ya tini kha tamo sinang ni view. Hingke tabuk thanai kisa moto vlog khainai, hingke pachi jora video nai tongdi. Hingke tabuk ko thangsinai, tamni hingke time onek late tongkha, chwng 9ta iko, 9ta slai tongkha, hingke o 9ta time 8:30 tam tongkha. Hingke tabuk thanai direct, tamni tai tamni khe je Bugrani kami bo, bo nogo thangjak re noya. Hingke ang bono nogo se mannai ano, hingke bini nok kaya ang tamsino, yang toling thangmani o Khumti tei o bridge yagra digi thangmani, ayang o digi, hingke ayang o se ang ma thangano. Hingke waisa phano bong para o ang bo thangjaya kho, hingke tabuk thanai, hingke bongni yang thangmani yagulo bono drop khainai mani pore, amphai chwng Aguli thanglainai. Aguli bo bike bai to thangma glak, tamni hingke ani bike bo aswk wngthaya, abagwi line gari bai thana nangnai, hingke abagwi doti nokho ta, tai se chwng kaisa hapjaknai tong bwla. Abo nokno olo sawan ta do. Cholo khe tabuk thangwi tongo. Hingke tabuk bike rok bo aswk chalokjak liya, yang yang thangjakya hachal hachal license kwrwini bagwi kisa kirima hai rok bo wngo. Hingke baksa baksa norok ano sungo, license swnamnani tam tam nang. Kusman nangya ang nokno video bo sajak bwlwi. Ani aphuru ang je swnamwi phuru, Aadhaar card, hingke Aadhaar card, PRTC, blood group, aswk swngna le heda, aswk noni ang tinta se tinta matro, tinta se sao nokno khe a tinta no ta heda, tabuk thana hinwi nokhorjak, hingke bagwi thangwi tongo tei jamsa. Yang siyang rok omo hingke aswk main road kwlaiya bwla, abagwi motamuti lama kaham phano haino iko pitch to tongo, haiphano hamya ta. Hingke ani bike o borok waisa gabor di chain soro hinwi sori mani belai tan tan khe sorowi ke ke chu rot o khui tong siro. Sabo sabo license rok swnamna hinwi tong, tai rang kaya hai kaya hinwi tong. Atwino do license rok jephuru rang tongo aphuru swnamna rwna nango, tamni khe rang babai thango. Ani se yago rang se tong se mali yago pura rang bai thangbaio, tamni khe kisa misa hai hai khaijak kheno hai bai thangbaio. Abo hai wngma bagwi yago bo rang tikiya. Tai haikeno swnam bo maliya wngtha ta license rok, haida. Abagwi ang jotono no sana muchungo, norok license swnamna muchung khe swnam mano, tamni khe puila o nwng 1000 se ma kao do. Baksa baksa bwswk ma kao bo semiya, tobo Aguli o chwng swnamma jaga o le 1000 ya 1K aswk ma kao. Hingke tai bad baki khe iko tini o ma rwsinai ta, jephuru photo bujana thango, aphuru ma rwsinai ta. Election gana nok rogo hwnjago, doti nogo hapaidi, hapaidi hinwi norok bo hwnjakna he dang hai khe bike rok twi nokho ka je japan thang guri kha khe hwnjakna. Bike rok no ang aswk race bo rwi chalokjakya do, race rok aswk tam se rwnai race rwi. Tobo chwng kisa phaiya phuru late wngano abo se thana da no. Thana da? Bor thana ba? Bor thana ba? Khumulwng jora, hari ako. Ang bai wng thanai o. Wngkha? Yang rok gari aswk manthokye. Line gari bo laya khe. Hingke tabuk khe ang thangwi tongkha. Are, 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 are. Thangwi tongo ang bugra naina bagwi. Hingke kok sana tamo hai hingke borok gwnang khe kok satokya. Tamjani hai wngkha kisa. Bo jaga ba? Oro? Yang oni nok. Oh. Da ko. Khumpai. Ehe nangya kake. Thangka ko. Phiya iko di kwlangkha. Hingke borok gwnang kok satokya, tamni khe bobo gana o tong bwla. Abagwi ang bo kok satokya wngkha ta. Hingke tam sanai. Kun sana kok kwrwi, jora jora o norok bo mahaswkno lama rogo bui gari gura maya rok wngno hwnkhe borok to nono borok sarangma ba bathari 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 hinwi baksa khe sao bar bisi bak bisi bak saya mang bango he da hinkhe je haino saichung rok chalok thani rok no norok kisa sa libri ridi hinkhe mane chuba ri ta chuba bisingo bo borok gwnang hwnkhe ang. Bike chalokmani 30, 40, a group o no ang aswk doi bo chalokya, belai over bo khe chalokya ta. Ojon khe chalogo ta, tamni khe borok gwnangni bagwi ahai khe mane ahai khe chalogo ang. Norok bo borok rok mane buino chuba kha khe kisa lem khe chalok di, ki khe chalok khe borok bo tamo hai wngnai next time rogo bui bai gana phano o mano koboni chang si bwlai rok hinwi. Eda, o kwrwi norok chubarang bwswk chubai mano, atwi rokno kwbangma lama rogo bwswk pura kwbangma tongo he da. Chubarang bwswk khe chubai mano, da, ani jora twi khe. Hinkhe tabuk bugrano naina bagwi ang thangwi tongo, ayang Khumtia, a bang para mung swmaya. Tamo mokol, nwng bo ano sana nangya, kok sanai mokol dakno. Gan rok, music rok ang sok tongo, rwchapna rok muchungo bui hai khe. Hemano dakno. Malaio bwkha kwnwi, serek serek. Malaio bwkha kwnwi. Serek serek. Bwlwi o bwrwi rok, bwrwi rok bisirbak. Chwla rok to aswk to chwngya no. Bwrwi rok khe tabung bai kheno. Bara tongwi o thikno bara tongwi baksa baksa joto bwrwi rok khe joto no saya ang bo. Norok nugwi tongna Instagram wngswng, Facebook wngswng. Hor hor sida Dimsagor phano wngkha, Aguli je jaga phano wngkha, photo post khailaijak, berai laijak, tai se tabuk Facebook thwnglaima jat bwrwi rok. Hwnkhe Facebook o rwlai tiro, Aguli gwi lai tiro, Facebook o rwlai tiro, ya kheno hor hor berai o, hor hor tinta, duita tamo khailai norok saimana. Hwnkhe yati rok bo wngo ta. Hwnkhe ati rok bagwi no chini Tiprasa rok onek onek hamya o kwlwk tongbaikha. Eko o pul laiwi yagra digi ma kheno photo yagra digi mane khe yango ta yango ma thanai hai ta. Yango hinwi sao, tamni khe ang yang rogo aswk phaijakya kho. Hinkhe phaijakni phaimani lama siniya phano, bo bano kisa le location rohorjak. Aboni kisa sala ang bo sika. Belai siya phano kisa sa sio. Yang rokni sabo ani video nainai tong kisa comment khai sadi. Haisingo je drop khai da bono khaimani yagulo bano sai tong ta rang rok tanglai diba khe hi tanglai ya kaki ni kang bo. Halok rok ringna ringya. Iko yango. Yang bwlai yagra khe iko school tongkho. Yobonte school. Bugra song nogo sobai drop hwnkhe bo bini roi ko keyboard tamwi tongo bo. Tamwi ano khwnarwi tonta. Ako tongmo ba rwngtwi. Swrwnglaina muchungo ang bo tirokno haiba rwngya. Khe chwng iko thanglai tonglaikha, tamni khe line gari bai sanai bwla, odego Madhabjora bike bai thangwi, line gari kaui, line gari bai phainai, line gari bai thanai, abo nokholai drop iko, chwng kwrwino thangwi tonglai ta. O pho, hai flag kwchak kormo, kwchak kormo, haino naithok, naithok tongphuru, flag bangma flag, aske seklainai bangkha, seklainai bangkha. Bubagra. Finally, sok paikha chwng o jaga o. Iko bike oro ri kwlangkha. Hinkhe tabuk chwng thanglai sinai, 10ta iko 11ta hai tamnai tongkha. Hinkhe thanglai sinai tabuk 10ta tamkha. Iko gari kaui thanglai sinai. Ano lama pura kaisa buphang kwrwi khaisi bai kha, aswk lama sabung thangbai kha. Abo oro gari na ma naising lai nai, ampai thanglai sinai gari phaigra chwng. Thangwi tongkha iko, gari mankha. Bwskang. Pura jam. Thangsa maliya. Jam mani jam. Oh bhai, jam pura. Jam mani jam. Uri side pura nokha kosa wan jawano waya se maliya. Nokha na nokha. Pura nokha kosom. Wari wana jam. Finally, sok paikha motor stand o. Iko motor stand, o jaga o chwngno nokhorwi rwkha. Tabuk chwng thangsinai khe direct Astabal o. Chwng himwi se thang tong siro, tamni khe Astabal to gana bwla ha bagwi himwi thang tong siro. Lengkha teno taise auto o haino kai haino bo, hwnkhe ba himsini hwnwi kisa kono kalailiya, himlaini phalai sio. Auto ma khe motorcycle bo sakhe. Abo de. Ko yang town hall gana o. Tei him phaimani, him lengkhai. Taise hatung mutung kha, hasingo chwng Kashipur phuru hwnkha khe kisa watwi wannaima haino kosom wng tongo. Tei chwng sogwi kino jam rok wng tongkha la. Abagwi hwnkhe ko, o dikholo norok baksa sinina location rok. Hai tam nukha na oro gas, jotono gas tarang lai ko gas. Gas ni bagwi, obab ni bagwi oro haino wng tongbai gas. Iko gas twijak. Tabuk iko sok paikha o jaga o nai engo room office. Hwnkhe thangwi tongo ta lengkha aro thangwi kisa ma aswk. Tabuk khe finally chwng o jaga kunu aswk khainang liya, srapsa paikha, photo bujagwi tei signature kheno paikha. Tabuk khe nokhorwi thanglai sinai ta. Chwng sok paijak chini Bishal ni rent o, bo paingo ukologo, hwnkhe tamo khai aswk phunukmano, but omo successful wngkha je norok kaham bo nuknai, o je project khai tongma ta do. Kisa dipor ba wngkha bwla, 3ta tamnai tongkha hinwi kisa chana bagwi mui naphani paijak ko, oro tok bahan painani hinwi, pai thangmani. Khe dipor ni mai rok se pai, chwng nogo thangna bagwi ready wngkha. Hwnkhe iko bo o dikholo tongo, ei bwskang view o bo building rok, hwnkhe tabuk thangsinai je chwng bo nogo. Tei teisa phaisina sa. Jotono khe chwng nokhor laikha, tabuk chwng direct motor stand ni gari kai direct thanglaisinai Madhab o. Hwnkhe sarik se wngkha, 4:30 lai tongkha. Stand thana se baksa khe 20 taka, sana baksa 30 taka, 30 taka. Wngya, wngya, wngya. Ano waisa nokho, waisa karo, waisa ate haino tongo, himwi tongo chao tei thangma chao papa. Tei tabuk chwng motor stand sok paikha, iko motor stand. Hwnkhe, uma, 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 lengsugo him phaimani. Motor stand o tabuk gari se naiwi kaisa sinai ta. Hwnkhe chwng Mohanpur o sok paikha, gari kamang pura jang rwjak mas khe selengkha thuna mungsa se se bai se hai dorok. Iko Mohanpur o pura thangwi tongo tabuk nogo. Tabuk khe chwng chini bike o kaui tabuk thanglai sinai nogo. Iko o jaga Madhab bari o. Omo, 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 lama hamya gari rok kaisa aro naiya jang rwjak suka taise. Mai se hai dorok bwla hai da hwnkhe video khailiya pairi sinai tada. Thangwi tong. Sinai aguli o. Hwnkhe nongno phunukgano norok video no paithak jora nai tongdi hadi direct moto vlog thanglai sin do. Video rok khaijaya balok kha kisa kok rok sana nangya bo wngnai hwnkhe kisa nai tonglai ta. Chalo moto vlog o.